Ki dekot bat kinong kershan jong ki NPP wan nartiang konstituensi kila prem jur ya kecing ketho labla ba klem nong rim jong MP Barim ka Shalom Parliamentary Constituency o Vincent H Pala Persya ya emal ekathan umasnya bhalang dhar ubadairu usbut menteri rang ba kajala Kebalapur State hakilat pathai kubor hakine ki khindet sngi ha ke video balpanmi hakilat pathai kubor per layoi ba uneu MP Barim ul kenok Persya ya umasnya bhalang dhar ba udai unong akitin ke BJP bat ki waide ki kambi an ke ba phala kalong kumno kat UMP ubala job lasin kenti sing thu shu ya kirti sinjar pat ba bat kumno ke parti BJP kan thung nong akitin daw MLA ke NPP hato kani ke parti BJP kam don dekot shu hapok ke jala bu jinggeli ki pat ba yaw ma Vincent Pala ha ke wai pat ke jingno jong no MP Barim ke jala umasnya bhalang dhar bat ke company jong u kidai ki pakai bi an yaw drugs bat ki wai ki kambi an kane ke jing kenok kala personal si shibun yang ngi kum kinang shnong kawan nartiang konsensi bat ngi dawa ba ma Vincent H Pala udai man pan ma mardor lane pendi ye ki sebut ki babiang omban supadia yaw thlit kat bamon kane ke jing kenok klem nong rim kadai ke jing iben bat ke bakta mat yong ye ke burom ki ijot jong ke konsensi hi barok kawai lada usiem bau MLA jongi ule ye kita ki kambi an balai ujor se ki bor jong ka an bu jinggeli ki pai ba na kawan nartiang konsensi hakine kisni ba kathma Persya yaw drugs kadai ke balai le Persya da barok hakim lang salang bat kisnong ki thau balai pat Vincent H Pala ujor se ki bor ka an lada utip tikna ye kita ki bakai drugs ni yo don ai chalenden lang ba kane kerwo ngi kwa pan pau shaw ma Vincent H Pala ba kum ki pai ba nang snong jong kawan nartiang konstituensi ke baladon mantaro ban penjab MP yo pembalai sin kenti ngim sngew ya hab ya ka jeng kenok klem nong rim yaw MLA jongi kamper lada pi khelew ya ka spa la jong ba pi don bat pi ong ba pi khambun pi sabun sha ye ki wai pat hanrei kamlong pat ka basngew tanat ba pin kren ben bat kenok klem nong rim ye ki wai da ka ba shu pen thok bria klem ki nong rim ki ba biang ba shu pembun nam snew ye ki wai